Sono akuluakulu nkhaneja yasintha tsopano and ndikufuna ndingonena izi kwa ma MPs athu mu commission. Ine personal ndayamba kukusapotani kwambiri ndikufunirani zabwino achina wotanya milandu munthu wina asakuopsezeniso yaye kayazivuta komano pali anthu ena amene mukufunika mwabweretsenso ku komiti imene mudzafunsenso mafunso because there is new evidence now mene ndazionera zinthuzi zikuoneka kuti pali wapolisi wina wake muyenera mumubweretse kumene wapolisi ameneyo dzina lake ndi Christopher Pangeti ali ku Blantyre ndamene anali involved ndi kufa kwa Dr Bobe. Panopa aphanso medical practitioner winner who was also connected to Dr Bobe amene anali ku accidents. Now, ine sindikupanga dwell on that matter. Ndikupanga on my focus is to make sure that there is a chain, a very sensible line of facts. Zikuonesa kuti imfa ya twatwaja inali yokonza because the people that were, some of the people that were involved, amene anagwirisidwa ntchito kokapha Dr Bobe, anthu ena anagwirisidwa ntchito kuchikangawa. See conspiracy theory, man. This is fact. And when I say fact, I'm talking about factual events. And Christopher Pangeti is tied to the Deputy Inspector General of Police, Noel Kaira. I will bring you a breakdown of how they are connected and why I believe that this thing runs deeper than we thought. It runs deeper. Imfa Saulos Chilima runs deeper. The conspiracy runs deeper. And amene anamupa Chilima, they coordinated kwambiri. And the coordination yao yapangidwa destroy by one person. Amene anabwera kumene kuja kuzapeleka evidence yake, kuzapeleka accounts yake ya events as they unfolded that day. Now, Amalawi, brace yourselves because it's gonna be exciting. Exciting. Ndipo tiyapempherere anthu athuwa ma MPs athuwa asa ndingopempha izizi kuti security ya ma MPs athuwa amu committee imene achina wotanya milandu muipange beef up. I am not talking as a political affiliated person. I'm talking as a person who is concerned that a vice president can just be killed in my country. Ine ndikuyankhula ngati munthu amene ndili concerned kuti mudziko mwathu vice president atakungophedwa anthu ndikumanama. I took it upon myself. Naneso naimbira anthu mafoni kupanga kafukufuku kumva apa kupanga cross check facts information ndamba kuona kuti no, the pattern is emerging.
And pattern imene is a truth pattern. Those people were murdered. Now, after my meetings, ndibwera ndi brief imene breakdown yonse bwinobwino. Zikomo kwambiri.